la pamimbo to rantang buana sia la papita sola nasang. Puang umpassakkeki'. Sitarru'na la umparampo kada mali' tu to ma'rapu, la nabaenan nene'na Aska ba'tu papa'na Nona. Disorong mali' lako nene'na Aska. Kurre tu waktu disorong lako kaleku, wakili Kadopa di sini ke bawah nanti. Oh, masayang anak-anak kelompokna. Saudara pa tu pasalan termasuk baineku. Ya solannimu dari guru, kapopuato na terima kasih kapopuato. Ada lo yang aku rampo tu karomaniki, mekatabe' lako Pak Pendeta, Ibu Pendeta, sia lako mintu' majelis tu mayoren lan te kamarusengan. Mekatabe'kan lako Ibu Bupati yang mai mamasa tu rampo mamali' belanna rara bukunna. Sia mekatabe'kan lako Ibu Bupati Tana Toraja, buda urusan sulemo. Mekatabe'kan lako kipoambe'na Bapak Prof. Daud Malamassang, lako mintu' sangkelasna te mungkin lansia tu usia pindah. Mekatabe'kan lako mintu' to diporannu lan te tondok atau ma'parenta. Sia mekatabe'kan lako mintu' tokoh agama, la iona mai kasallangan, kasarangian. Mekatabe'kan lako kita angga mairi. Tae' la kipasalian dinding, kipaleko'na manani. Bunga'na kikua, sitorong tampo marioki. Mane rampokan sanging bongi suleng kaburu' adinna te Batu Nara. Yang to nambai mata kata-kata tenado tidak nanti renalo ko nara ade to tanggan abelongan yang terminal. Mane sanging bongi kirampo. Belanna dipelambi te kakangki, poteng kilang isani na kaburu'. Lan te kama'padiran iate, messejakan lako kairikanki, lako tingayo boko'ki, budaki tu rampo sisolangkan. Tangga atu pa'pakatana io mai Pak Pendeta, Ibu Pendeta. Kamuto maki lan kama'padiran sipatu sellekan tu anak-anak sulu'na, mako sumanga' langngan Puang Matua, belanna ia pa'benganni na ia nalai sule. Sitarru'na mako sumanga'kan lako pelayanan mai Majelis Gereja Jemaat Kasimpo tu tangga atu bengkan pelayanan pa'pakatana kitontong matoto'. Mako sumanga'kan lako pa'tondokan tu tassa'ding boyo mulai rampona te batang rabuna te kakangki. Nangkarang pengkarangan na ma'din den te luinan tanii mentiongan sipakatana misa' sola misa'. Mako sumanga'kan lako mintu' petugas, la iona mai kepolisian, la iona mai perhubungan, tu tantandai boyo, naturu' kendaraan, na bisa siatur melo lendu' te lalan. Mako sumanga'kan lako mintu' to nala katanan. kitandai kumua karampoanta iamo pa'pakatana kapua lako kami sola nasang. Sitarru'na kikua ma'kurre sumanga' duka lako sapir ambulans tu umbai dio mai Mangkasa'. Samintu' parapuan tu nala katanan dio Mangkasa'. Kupalangan siapa ambulans te kakangki, kimane masiang melan itu kita lako mintu' rabu. Sia sitarru'na te kakangki tonna tuonapa, la'bi rakko lako tomatuangki sangbainena lansia. Biasa tegas liu. Ianna den lelang lansia mela' nabae' natagi bendan tu tau. Ako palelangammo. Pasuli tama tu duku' dilelang ke te mibae'. Sia buda bang tu soean. Lako sangbanuangki, sangbanua inde te, yang napokada umpapendena nina kumua kompak liu tu tau, la Sarani la Sallangan. Kikua selama ibadah inde te tergangguki', iamoto kikua mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ke denni tengka ke'de'na soe limanna te kakangki tang melo-melo tatiro, pagarri. Sia duka ke denni pengkatolonganna ba'tu den apa naendan lako kita, na tae'pa na kilalempa sulei, rampokomi lako kami siulunna sa anakna, tasipa'kadai meloi, dada ia sakkalanganni te kakangki mengolo lako to tumampana. Kusanga iamoto tu kuparampo dio mai kami parapuan, la'bi kurangna pagarrikan, na Puang marampasakeki' sola nasang. Kurre sumanga'. Iyo, dikurre sumanga' lako ne nasda pemangkambuang sangbuku kada mali' dio mai to ma'rapu. Na sitarru'na la rampo na informasi kambe la kuat kali wang tetaluakan Majelis Gereja Tondok na tim kerja. Buka tabe' la to pemala' mangka nasorong Isa' tedong, mangkamo dipopentallunninna 44.500. Nia tu misa' bai nasorong lako kelompok pelayanan Mispa, den siapa inde tojong ianna denki' mamali', tasitiro koordinator kelompok. Ma'penduanna lu jomai Tondok Milan. Lu jomai kami Tondok Milan kukua kurre sumanga' lako mintu' to ma'rapu, lako keluarga anak to mate, tu pa'kamaseammi lako tondok. Isa' tedong mangka dukamo napakesseng sangamai 45 juta. Den duka bai misa' unturu'i, den duka siapa tojong yang ke denki' mamali', ko tasipa'kada tondok. Ma'pentallunna lu jomai kami tim kerja. Dikua kurre sumanga' tu kepercayaan miben tim kerja, umpana'ta tu pengkarangan mamula jomai ka'tuami inde guruna de indo'. Tapi kikua buda katang palambirangki, buda katang palambirangki, ko bai susimi atau tu a'gan nang la susimo to, apalagi te situasi tenani, ko yakin marenan allo, bai dipakalolong siapa. Yakin datang jolo gurau tasia nene' naskah nambai iapa to na minggu lendu', pakkojo kalu jadi lepa tumbang. Iamoto lu jomai kami tim kerja dikua kurre sumanga' tu kepercayaan lako kami. Mohon maaf, buda lu tu kipogau' tang sipatunna, tang situru'na, Te mai to ratunta sae buda katangpalimbaran, kapatangpalambiran, pakusanga susi mai iato ke mammarang mata. Kurre sumanga' na Puang mora umpassakkeki'. Na marassan napasakka' indo'-indo' tu la tapasita'panna batang kaleta, meja, napasakka' tu meja, ia dako' to ke sakka' mena pangandoangki Ibu Pendeta Erni. Iya. Ya, sementara ma'pasakka' tu indo'-indo' lao mai boko', ma'basa Toraya bang, ma'tembenni kita ang Malaysia ma'basa Indonesia, ma'basa Toraya, Pak. Kuporere duka sia ma'basa Toraya. Marassan dipasakka' tu lo'na mai boko', diparampo lako kita susite. Ia dako' ke maleki'. Dio mai keluarga dipalaku mali' lako kita to ma'motoro'. Tahargai tu solata pake lalan. Biasa tapampang tu lalan. Iamoto na dibagi dua te lalan. Den garis kuning. Denmi sulu'ta pira tu parallu duka ia lalan. To sampiakana. Ia bangmo te sampiakana ta olai. Biasa duka to ke na mupa'rembang ito bendera putih. Iya, iamoto na biasa buda kejadian pakeana. Jadi, dipalaku mali' lako to mangura, dako' ia to motor racing, tania anak to mate to mangan motor racing. Ke bisa ia to motor racing, da'mo mindi pa biasa ka pesisi kumalamang tama, na tae' tandai tombora na ibu'tu. Iya, tongan na te. Ia tonna tomatuan delo pokada te. Dipokada ma perkasian pokada te, tapannoni tu motor racing. Kona male na deso ma racing to, oh, na taru ia male ma racing. Ku sampai lalawangan tampo, na taru lenna batu papa ma racing. Jadi, baia bisa duka ia te, ke natertibkan ni keamanan te Bapak Susi te. Iamo dikattekani to diolo bireng lalan kelende, imuita apa pa nalenu pa'ngengengi noa matara lupi. Jadi iamo to kiparampo, kumua ianta male dako' tahargai, apalagi te lalan langan ma'dong bittik. Ianta pampang pissan tu lalan ko, tae' pissan meni ka nolai tau to. Ya, sama to dako' pato kadang perlu diparampo, kurre sumanga'.